adeilad i'r perthynas yn torri fe i lawr a peiriau sydd yn ofyn amser mynd yn llawn ac dim yr opsiwn dadu yn cael yn cadw ymlaen. Son o'r i'r goffernus sy'n gallu eistedd lawr yn y geiriau barod da fi. Mae'n amhosib mynd i ti nawr, amser mynd yn fan ar y codi edrych gan y fod yn o wyth as i dod yn o wyth